Ахуыргӕнӕг у ахӕм адӕймаг, райгуырӕн бӕстӕмӕ, ӕхсӕнадмӕ нын уарзондзинад чи банкъарын кӕны, рӕзгӕ фӕлтӕры раст фӕндагыл чи фӕцайдагъ кӕны, зонындзинӕдтӕ сын чи нӕ февгъау кӕны. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг, уӕлдӕр цы миниуджытӕ ранымадтам ахуыргӕнӕджы тыххӕй, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр у хайджын. Хуыгаты Сӕлимӕт райгуырд Къуайсайы районы Хсӕрджыны хъӕуы. Ацы хъӕуы кӕддӕр цард цӕджджинагау фыхт. Уыдысты ӕнгом къабӕзтӕ, хъӕрмуд мыггаг цардысты кӕрӕдзи ныфсӕй. Зӕрдӕргъӕвд кӕстӕртӕ цумамӕ уыдысты ӕнӕзивӕг, куырыхон хистӕртӕ уыдысты фӕсивӕдӕн цӕвиттойнаг ӕмӕ сӕ хъомыл кодтой уӕздандзинад, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармыл. Райгуырдтӕн Къуыдаргомы, Ӕхсӕрджыны хъӕуы. Ӕхсӕрджыны хъӕуы ӕхсӕр уыди, афтӕ зын зӕгъӕн у, фӕлӕ хуынгӕ афтӕ кодта Ӕхсӕрджыны хъӕу. Ӕмӕ нӕхъӕн хъӕу иуылдӕр иу мыггаг уыдыстӕм, Хуыготӕ. Дзӕбӕх хъӕу уыди. Хӕххон хъӕуӕй дзӕбӕх сӕрдхъом адӕм ссардтой. Ӕмӕ куыддӕр хъӕууон адӕм, хъӕууон нӕлгоймӕгтӕ уӕзбын, уӕзбын адӕм сты. Ӕмӕ куыддӕр зӕнджындӕр сты. Мӕ махӕн нӕхи бинонтӕ дӕр нӕлгоймагырдыгӕй фарс чи уыди, уыдон уыдысты тынг уӕзбын нӕлгоймӕгтӕ. Ӕмӕ-иу мӕнӕ уже куы рахъомыл дӕн, уӕд-иу рӕуӕг, рӕуӕгау лӕг куы фембӕлдтӕн, уӕд-иу мӕм тынг диссаг касти, нӕлгоймаг афтӕ рӕуӕг куыд хъуамӕ уа. Хауиимӕ мӕнӕ, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, внутреннее невосприятие мын уыди хауымӕн. Фӕлӕ иууыл иумӕ сисгӕйӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд мӕ сабийы бонтӕ, уӕд рӕстӕг дӕр хорз уыди. Уӕд адӕймаг адӕймаг уыди, адӕймаг адӕймагдзинадӕн, адӕймагдзинад нӕм тынг бирӕ уыди, мӕ хистӕртӕм дӕр тынг бирӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сортохтӕ домдтам ӕмӕ афтӕ хъомыл кодтам. Гъеныр куыд гӕнӕн уыди мӕ гӕды ныхас зӕгъай, куыд гӕнӕн и мӕ хистӕрӕн афтӕ зӕгъай, нӕ, нӕ дын коммӕ кӕсын. Афтӕ-иу бӕгъӕввадӕй дӕр кӕдӕм-иу нӕ асамыдтой, ауырдӕм фӕсӕйлыгъдыстӕм. Уӕлӕ-иу рогъыл фыстӕ хызтысты, кӕнӕ-иу фос хызтысты, ӕмӕ-иу куы сӕризӕр, куы сӕризӕр кодта, уӕд-иу нӕм нӕ фыдыфыд разырдта: Уӕ куыст зонут. Ӕмӕ-иу мах цӕмӕй тагъддӕр ауайӕм, тагъддӕр ӕрбамбырд кӕнӕм фос, тагъддӕр нӕ кусинӕгтӕ кусӕм, дон дӕр бахӕссӕм, цы хъӕуы, уый саразӕм, мӕ дарддӕр хъазӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалынмӕ скъоламӕ бацыдыстӕм, уӕдмӕ нӕ уӕззаудӕр куыст хъазын уыди. Ӕмӕ-иу нӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй-иу хистӕры кары адӕмӕй исчитӕ немӕ хъазыдаиккой. Мӕ-иу нын нӕ куы загътой, уӕд-иу кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ баззадыстӕм. Уый гӕнӕн куыд и, мӕ дӕ хъазын ма фӕнда? Уый та куыд у, хъазын мӕ нӕ фӕнды, хъазынмӕ зивӕг кӕнӕн. Афтӕ нын куы загътой, ныууадзут мӕ, уӕхӕдӕг хъазут. Уӕд-иу тынг фӕдис кодтон. Фӕлӕ-иу нын исчи куы сразы и немӕ хъазынмӕ, охо-хой, машинӕн-иу кӕрон нал уыди. Уӕд-иу базыртӕ-иу ныл базади. Хӕдзарвӕндагӕн стыр нысаниуӕг ис. Сӕлимӕтӕн йӕ ныййарджытӕ адджын бинонтӕ уыдысты. Йӕ мад Зассетӕ уыд, куыста медицинон хойӕ, фӕлӕ йын хъӕбултӕ куы фӕзынд, уӕд ныууагъта йӕ куыст ӕмӕ ссис хӕдзарон ӕфсин. Йӕ фыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран, нырма куыста математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй, уый фӕстӕ та колхозы сӕрдарӕй. Афтӕмӕй ныййарджытӕ сӕ тыхтӕ радтой сӕ зӕнӕджы царды фӕндагыл бафтауынмӕ. Мӕ мад Зассеон уыди уырдыгон кусӕг, мах. Хуыгаты хъӕуӕй, уый та Зассеты хъӕуӕй. Мӕ Зассетӕй уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зассеты хъӕуӕй уыди мӕ. Уым уым райгуырдысты, уым схъомыл сты, уым фӕсырдыстӕм. Мӕ мад йӕ райдианӕй куыста поселокы больницӕйы медсестрайӕ. Стӕй куы смой кодта, мӕ фыдӕй куы смой кодта, уӕд сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ мӕ нал бакуыста. Хӕдзарон ӕфсин уыди, афтӕ кӕронмӕ дӕр хӕдзарон ӕфсин уыди. Чызджытӕ мах уыдыстӕм ӕхсӕз. Стӕй нын иу фыдыфсымӕр уыди, Аннӕ Сорди. Сорди Узбекистаны. Мӕ раджы фӕзиан, мӕ йын лӕппутӕ баззади. Ӕмӕ Джиил мӕ фыд ӕркодта, кӕстӕры йӕ хо нӕ рауагъта, стыр хо йын уыди, уже чынджы зыд уыди ахӕм хо. Мӕ кӕстӕры нӕ рауагъта, фӕлӕ хистӕр лӕппуйы мӕ фыд ӕркодта, мӕ уый дӕр немӕ хъомыл кодта. Мӕ иннӕ фыдыфсымӕрӕн та нӕ фарсмӕ чи сырд, уыдон та уыдысты дыууӕ лӕппуйы. Скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уый фӕстӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзынди хӕстӕ, ахуыр кӕнын хъуыди. Скъола нӕм дард нӕ уыди. Дард нӕм нӕ уыди. Сагӕй поселокӕй мах хъӕуы хсӕн стыр дон сӕуы. Джоджородон ӕндӕр сӕуы, еныр дӕр ис, мӕхи уӕддӕр уыдис. Ӕмӕ-иу нӕ хъуыдис, ӕмӕ афтӕ комкоммӕ бацӕуӕн куы уыдаид, уӕд нын 3 минут дӕр фаг уыди, скъоламӕ-иу багӕпп кодтаиккам комкоммӕ. Фӕлӕ нӕ дӕрдтыл зилын хъуыди, уалӕ хъуамӕ Часовалы хъӕумӕ рацӕуай, уым хидтыл базилай ӕртӕ хидӕджы, стӕй скъоламӕ бацӕуай. Ӕмӕ йӕ хорз хъуыды кӕнӕн, мах бирӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, ӕмӕ йӕ хорз хъуыды кӕнӕн, къӕбылатӕ дӕр нын уыди, мӕнӕн гӕдытӕ дӕр уыди. Мӕ-иу разӕй лыгъди къӕбыла, стӕй-иу йӕ фӕстӕ лыгъди гӕды, стӕй-иу мах ныххал стӕм кӕрӕдзи фӕстӕ. Мӕ-иу ссыдыстӕм скъоламӕ. Ӕмӕ хауи дӕр адӕймагӕн дӕр ын сӕ куы рхъуыды кӕнӕн, уӕд мӕм йын афтӕ дзӕбӕх мӕм кӕсы, стӕй хъармдзинад мӕм дӕтты ӕви. Конд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ мӕ хотӕн дӕр, мӕ ӕфсымӕртӕн дӕр. Ӕфсымӕртӕ мын афтӕ куыд хӕрз ӕфсымӕртӕ нӕ сты, фӕлӕ мын сты мӕ фыдыфсымӕры лӕппутӕ мӕ иу бинонты сорт кодтам, иумӕ сордыстӕм, фӕрстӕй-фӕрстӕм, ӕмӕ-иу стӕй хофтӕ куыддӕр адджын бинонтӕ уыдыстӕм, ӕмӕ-иу кӕнӕ уыдонмӕ сарӕзта хӕринаг, кӕнӕ та-иу махмӕ сарӕзта хӕринаг, цалынмӕ скъолайы здӕхӕм, уӕдмӕ. Ӕмӕ-иу мах раздӕр сордыстӕм, уыдон та гыццыл фӕстӕдӕр. Ӕмӕ-иу хӕдзармӕ куы баввахс стӕм, уӕд-иу нӕм уӕд нӕ размӕ рауад, ӕмӕ-иу кӕд мӕ фыдыфсымӕр ус сарӕзта хӕринаг, уӕд-иу нын загъта: «Пъолетӕм суайут, Дуня сарӕзта хӕринаг». Ӕмӕ-иу нӕ сихор уым арвыстам. Кӕд-иу йӕхӕдӕг сарӕзта, уӕд та-иу махмӕ бацыдыстӕм. Ӕмӕ-иу уым бахордтам, стӕй уыдон сӕхимӕ ссыдысты цыдӕр чыбыр рӕстӕг, мах та нӕхимӕ. Стӕй та-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баиу стӕм махмӕ нӕ дыууӕ хӕдзармӕ дӕр. Уый тынг ӕнӕгъдаудзинадыл нымад уыди. Бахордтай мӕ дӕ урокты ахуыр кӕныныл не рбадтӕ, уый нӕм нӕ уыди. Хуыгаты Сӕлимӕт ахуыр кодта Къуайсы астӕуккаг скъолайы. Уый уӕд ахуырмӕ ӕвзыгъд, уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдис ын тынг бирӕ хӕлӕрттӕ. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр Ирыстоны бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Сӕ хъарм рӕвдаугӕ ахастӕй тавтой сӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къуайсайы скъола йӕ рӕстӕджы, мӕнӕ ма дзӕбӕх рӕстӕг куы уыди, уӕд кӕуылты скъола уыди. Минымӕ рдӕгӕй къаддӕр уым сывӕллон нӕ ахуыр кодта. Фылдӕр, ой, фылдӕртӕ-иу уыдысты, фӕлӕ къаддӕр никуы. Ӕмӕ кълӕстӕ-иу бирӕ уыди: А, Б, В, Г, Д дӕр. Афтӕ ӕвйонг дӕр-иу уыди кълӕстӕ. Уыйонг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди. Ӕмӕ гъеныр афтӕ зӕгъон, мӕнӕ бирӕ фӕзӕгъы, ӕз, дам, скъола нӕ уарзтон, уроктӕ-иу лӕгътӕн, ахӕм сывӕллон ӕз нӕ уыдтӕн. Мӕ гыццылӕй нырмӕ. Дӕр ӕндӕргъуызонгонд сывӕллон уыдтӕн, тынг ответственный сывӕллон уыдтӕн. Ӕн чи зоны, мӕ гыццылӕй нырма афтӕ дӕр сахуыр дӕн. Загътой дын, хъӕуы, уӕд ӕй хъуамӕ саразай. Ашы дыууӕ ӕмнӕх зӕрды хъӕуы ӕмӕ мӕ фӕнды, уыдоны ӕхсӕн-иу алыхатт дӕр хъӕуы уыди. Хъӕуы, уӕд хъӕуы. Афтӕ дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ мын уыди, мӕ афтӕ куы рбадын, мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ куы рбадын, мӕ куы хъуыды кӕнын, нӕ, афтӕ нӕхи хсӕн дӕр, мӕн ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр ныхас вӕййы, ды ахуыргӕнджытӕ искӕй рымысыс, искӕй хъуыды кӕныс, джолкӕй дӕр мысын, мӕ джолкӕй дӕр хъуыды кӕнын. Уӕлӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕй райдайон ӕмӕ долӕ иннӕтӕй фӕуон. Ныр алкӕй тыххӕй мӕ бон зӕгъын нӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг кӕм и, фӕлӕ сылдӕры кой хъуамӕ ракӕнон. Зӕгъӕм, историйӕн нын уыди иу ахуыргӕнӕг, Михаил, Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисӕг уыди. Мӕ нын Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй куы зыдта, уӕд-иу йӕ сӕссыгтӕ колдыстовтӕ ӕмӕ-иу нын зыдта. Ӕмӕ-иу афтӕ-иу бонджыг стӕм, ӕмӕ-иу бомар стӕм. Мӕ кълас фылдӕр лӕппутӕ уыди. Ӕмӕ-иу лӕппутӕ дӕр-иу афтӕ-иу ӕм кӕсгӕйӕ баззадысты. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытӕ дӕр, мӕ чызджытӕй сӕхӕдӕг сӕхицӕй дӕр чидӕртӕ скодта. Ӕвӕццӕгӕн, тынг зын у, афтӕ хӕсты хайадисӕг куы вӕййы, мӕстӕй хабӕрттӕ куы кӕнай уыцы диссӕгтӕн, уӕд уыцы хабӕрттӕ зын дзурӕн сты. Махӕн нӕ фыд дӕр хӕдзары уыцы хабӕрттӕ никуы кодта. Никуы бахатыдыстӕм-иу ӕм. Мӕ фӕлӕ-иу ын афтӕ зын уыди, афтӕ уӕззау-иу ын уыди, мӕ-иу сӕ нӕ зыдта. Мӕ-иу сӕ Михаил Алексеевич куы зыдта, уӕддӕр-иу кӕугӕйӕ зыдта. Мӕ джихӕй мӕ зӕрдӕ тынг баззади. Нӕ уыди тынг фидар ахуыргӕнӕг. Ну, уый зыдтой, уый мӕм афтӕ касти, афтӕ гӕнӕн нӕй, афтӕ-иу нӕ вӕййы мӕ адӕймаг уыйас зоны, фӕлӕ уый зыдта, зыдта. Афтӕ никуы уыди, мӕ йӕм сывӕллон фарст радта, мӕ хой кӕнӕ фӕтыхсти, кӕнӕ цыдӕр афтӕ загъта, сом дын ӕй зӕгъджынӕн, кӕнӕ йӕ хуыз фендӕр кодта. Алыхатт дӕр ын жопп уыди сӕттӕ. Математикӕ ахуыргӕнӕг дӕр ма тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди. Ӕрмадӕр сӕры Хуыцауӕй бирӕ фӕсӕрын кӕнӕд, фӕлмӕн лӕг, зӕнджын лӕг, Зассеты Иван Сеостийы фырт, кусгӕ нал кӕны, фӕлӕ йӕ ӕндӕр уынгы куы фенӕн, ортӕ дардӕй куы суынын, уӕддӕр уже афтӕ, ну, фӕлмӕнзинад. Мӕ ӕхцондзинад афтӕ вызывод кӕны. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ Сӕлимӕт Ёз бакуыста колхозы. Уый фӕстӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг чызг йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта Цӕгат Ирыстоны институт ӕмӕ бацӕуынмӕ физикон-математикон факультетмӕ ӕмӕ аныгъуылд студентон цымыдисон царды. Семӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр мӕ мӕ къласонтӕ дӕр афтӕ хъуыды кодтой, мӕ ӕз сӕвджынӕн кӕнӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы фӕдыл, кӕнӕ уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы фӕдыл. Мӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕй афтӕ гъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ мӕнӕ математикӕ ӕмӕ стӕй афтӕ зӕгъон, ӕмӕ ӕвзӕр математикыл нымаддӕр нӕ дӕн. Мӕ къласӕгтӕ дӕр тынг фӕдис кодтой, мӕ ӕз литературӕмӕ ӕвзаг нӕ равзӕрстон, фӕлӕ математикӕмӕ физикӕ равзӕрстон. Фӕлӕ мӕнӕ взрослые дӕр уже мӕнмӕ куыд стыр кодтон, цы стыр дӕн, взонг адӕймаг уыдтӕн, стӕй уже астӕуккаг азы кормӕ бахызтӕн, гъеныр дӕр афтӕ дӕн. Кӕм нӕ зонын, уырдӕм мӕ цыдӕр ивозы. Мӕ цалынмӕ базонон, уалынмӕ нцой мын нӕ улӕфын, уӕд нӕ улӕфын. Хъуамӕ базонон, мӕ цы у. Цы нӕ базыдтон, уый цы у. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕсивӕды ахуыр кӕныны вазыгджын, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Арвыстой йӕ Знауыры районмӕ, ӕмӕ ӕфсӕрмдзӕстыг чызг ӕрлӕууыд хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты раз. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, хорз ӕй айстой коллектив дӕр, сӕ бон цы уыд, уымӕй сын ӕххуыс кодтой. Фыццаг хатт куы бахызтӕн, уӕд бахызтӕн 11-ӕм къласмӕ. Уыйас бӕрзонд лӕппутӕ уыди, мӕм афтӕ фӕкастысты, афтӕ бӕрзонд сты. Хе мӕм 11-ӕм кълас афтӕ бӕрзонд нал кӕсынц. Фӕлӕ мӕм уыдон дӕр бӕрзонд фӕкастысты. Фӕтыхстӕн, афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд фӕтыхстӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр адонӕй бамбӕрстой, фӕтыхстӕн уый. Ӕмӕ гуырдзиаг лӕппу уыди, йӕ ном ма йын хъуыды кӕнын, фӕлӕ йӕ нӕмыг нал хъуыды кӕнын, Сосо хуынди. Мӕн афтӕ тӕрсгӕ ма куы ахуыргӕнӕг, афтӕ страшныйтӕ не стӕм. Стӕй куыддӕр сӕхӕдӕг дӕр ма поддерживать кодтой сывӕллӕттӕ. Нӕ, фыццаг бахизгӕйӕ мын зын уыди, фыццаг иу-дыууӕ къуыри дӕр мын зын уыди. Гыццылтӕм, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнцондӕр у, фӕлӕ 11-ӕм къласмӕ тынг мӕ ныфс нӕ хастон. Стӕй уыдонимӕ хуыздӕр ӕвзаг ссардтон фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕй. Стӕй уыдон сӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕрмы мӕ кодтой. Мӕ иу ӕфсӕрмӕй дӕр сахуыр кодтой. Мӕ иуӕй куы нӕ ӕмбӕрстой, цы дзурын, чи, уӕддӕр иуӕй дзырдтой. Ныр алы куыстӕн дӕр хъуамӕ аргъ кӕной. Мӕ иу кӕй сахуыр кодтой, уый тыххӕй сын ӕз дӕр саргъ кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныр ӕмбаргӕ нӕ ӕмбары, уый уже дыккаг у. Хайуалӕй нӕ ӕмбаргӕйӕ афтӕ сахуыр кодта, ӕмӕ афтӕ дзуры, мӕ иу ӕм ӕз нӕ бауӕндыдтӕн ныр уромонӕй тӕсӕй. Миогӕй куы ӕруромон, мӕ дарддӕр дзурын куы нал базона. Мӕ иуӕй нӕ баурӕдтон, кӕронмӕ-иу фӕдзырдта, стӕй уӕм фӕстӕ фостытӕ радтон. Ӕз мӕхицӕй хӕуи зонын, мӕ журнал куы райсын, мӕ къласмӕ куы фӕцӕйцӕуын, гъеуӕд мӕнӕн ӕндӕр хъуыды нӕ вӕййы. Алцыдӕр мӕ вӕййы рох. Алцыдӕр мӕ вӕййы рох, ӕрмӕстдӕр мӕ урок, сывӕллӕттӕ ӕмӕ бирӕ хатт цалынмӕ учительскийӕ къласмӕ фӕцӕуын, пълантӕ фыст дӕр мын вӕййы, афтӕ сараздзӕн, афтӕ сараздзӕн, афтӕ саразынӕн. Ауырдыгӕй ауырдӕм ӕз мӕ хъуыды аивын, мӕ куыд аивын, мӕ куыд ауазын, уый бирӕ хуыздӕр вӕййы, нежели сӕттӕ мын цы уыди, ӕви. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ куысты фӕстиуджытӕн аргъгӕнӕг вӕййынц ӕппӕты фыццаг йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ стӕй та ахуырады министрад. Уымӕн дӕр Сӕлимӕты ӕвӕллайгӕ хъазуатон куыст ӕнӕзындгонд нӕ баззад. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Хуыгаты Сӕлимӕт хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кады нысаны грамотатӕй. Я призер «Учитель года 2010». У меня благодарственное письмо президента. У меня диплом Министерства образования, у меня грамоты Министерства образования. Я заслуженный учитель Республики Южная Осетия. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр кад кодтой, уый ныййарӕг мады фӕстӕ нымад цыд скъоладзауты дыккаг хъомылгӕнӕгыл. Ӕмӕ цыфӕнды зын уавӕрты дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕдзух скъолайы дуӕрттӕ дардтой гомӕй ӕмӕ сӕ ахуыр-хъомыладон куыст никуы руагътой дӕлӕмӕ. Сӕлимӕтӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны ахуыргӕнджытӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй уой ӕнӕниз, куыстхъом ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстытӕй. Иууыл фыццагдӕр, кӕй ахуыр кӕныс, уый уарз. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, скъоламӕ къахдзӕф ма бакӕн. Скъолайы дӕ ницы хъуыддаг и. Сывӕллоны куы нӕ уарзай, уӕд скъоламӕ ма бахиз. Уый фыццаг, дыккаг. Хъуамӕ зонай бирӕ. Афтӕ нӕ зӕгъын, алцыдӕр зон, алцы зоныны гӕнӕн нӕй. Афтӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ хъуамӕ зонай бирӕ. Хъуамӕ дӕ сывӕллон фарстайӕ ма рчыхса.